ang video nukjakmani karon khe tini phaio ani bike khokjak paimani bagwi ang video ma phaila. Oh, hwnkhe nini para khe boro? Ani para Krishna Nagar. Hwnkhe thana khe? Thana Ompi. Thana Ompi na? Hwnkhe nini mo khe cycle khe mo nini cycle model rok khe bwswk bahai? Ani cycle hwnkhe RS 200. Cycle number rok khe? Cycle number hwnkhe TR06E6478. Oh, khe nini contact number rok khe? Ani contact number hwnkhe 9863613273. Oh, hwnkhe nwng lukurokno twma kwcharna muchung? Oh, ang lukurokno sana muchungo, nirok nukbai khe ano contact khaibaidi, je nuk tongnai rok. Hwnkhe nini cycle kwmamani khe bo dino kwmamani? Ani cycle tini phuaing 2ta somoi o, phuaing horo 2ta 3ta somoi o kwmamani. Tini hor thangnai bo na? Hwnkhe nwng thana rok de FIR khaikha? FIR khaijak. Tamo FIR khaikhe thana song twma rok sa? Borok sao naituknai hin sao. Tei mungsa morok mungsa call rok khai phiya kho nono? Khaiya kho. Hwnkhe nini bumung khe? Ani bumung Shakti Charan Jamatia.